له ومن يضلله فلا هادي له. لا إله إلا الله. Menghormati Ketua dan anggota Dewan Penasihat dan Dewan Pembina Masjid Al-Fauzin. Yang kami hormati Bapak Ketua RW di lingkungan Busana Depok. Yang kami hormati Bapak Ustadz Abdillah Al-Wihada. Wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillahi kathira, subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, wa nasara 'abdahu wa 'azza jundahu wa hazama al-ahzaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahilladzi khalaqa az-zamana wa faddala ba'dahu 'ala ba'd. فخص بعض الشهور والأيام والليالي بمزايا وفضائل يعظم فيها الأجر والحسنات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي بقوله وفعله إلى الرشاد. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه هداة الأنام في أنحاء البلاد. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى بفعل الطاعات. فقد قال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. وقال أيضا: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. أما بعد فيا أيها الحاضرين والحاضرات رحمكم الله. Jamaah salat Idul Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan banyak karunia kepada kita, wabil khusus nikmat iman, Islam dan sehat walafiat, sehingga kita semuanya dapat hadir mengikuti salat Idul Adha dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam kita sampaikan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabatnya dan para pengikutnya yang setia hingga akhir zaman. Mudah-mudahan kita semuanya yang hadir pada pagi hari ini termasuk umatnya yang akan mendapatkan syafaatul uzma yaumil akhir nanti. Amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan ini pula marilah kita tingkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan menjalankan seluruh perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Jemaah salat Idul Adha rahimakumullah. Alhamdulillah, hari ini kita kembali hadir dalam perayaan Idul Adha. Kita kembali menapaktilasi jejak harum Nabiullah Ibrahim alaihissalam dan keluarganya. Mereka adalah insan-insan teladan sepanjang zaman. Al-Quran telah menegaskan, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ah. Al-ayat. Sesungguhnya telah ada suri teladan yang baik bagimu pada Ibrahim dan orang-orang yang bersama dengan dia. Dari kehidupan Nabi Ibrahim dan keluarganya, kita bisa belajar tentang cara membentuk generasi harapan agama dan umat manusia untuk masa kini dan untuk masa depan. Tentu harus ada usaha sungguh-sungguh yang berkesinambungan agar kita menjadi hamba yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Banyak jejak sejarah yang ditorehkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam semasa hidupnya. Al-Quran merekam dengan baik apa saja langkah-langkah yang pernah dilalui oleh beliau, sehingga dinobatkan sebagai Khalilullah, kekasih Allah Azza wa Jalla. Sekurang-kurangnya ada 6 ciri khas dari sosok Nabi Ibrahim yang patut kita teladani dan kita jadikan ukuran di dalam melahirkan generasi emas yang berkualitas. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd.
Pertama, beliau berani berkorban. Beliau adalah sosok yang kritis dalam mencari dan menerima suatu kebenaran. Kisah pergulatan beliau dalam memerangi sesembahan kaumnya adalah salah satu contohnya. Beliau menunjukkan di mata kaumnya sendiri bagaimana berhala-berhala yang disembah itu ternyata hanya onggokan batu belaka yang tidak mempunyai kekuatan apa-apa. Bahkan ia tidak sanggup melindungi dirinya sendiri, apalagi melindungi orang lain. Di dalam surah Al-An'am Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Atattakhidhu asnaman alihah inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin." Pantaskah kamu menjadikan berhala-berhala sebagai Tuhan-Tuhan? Sesungguhnya aku melihat kamu dan kaummu dalam kesesatan yang nyata. Sikap kritis Nabi Ibrahim ini perlu kita tiru. Jangan mudah menerima satu ajaran atau paham sebelum kita teliti dengan seksama. Tidak semua pemikiran dan paham keagamaan benar adanya. Ada yang menyuruh kepada kesesatan dan kebinasaan. Seperti halnya kampanye normalisasi penyimpangan kelompok LGBT di kehidupan masyarakat. Yang kedua, Nabi Ibrahim adalah sosok yang perilakunya berjalan beriringan dengan Islam. Beliau menyandarkan sikapnya kepada Islam. Jika apa yang akan dikerjakan sesuai dengan Islam, beliau lakukan. Dan jika tidak, maka beliau tinggalkan. Tidak peduli dengan cemoohan dan cacian manusia. Beliau hanya melakukan setiap langkah dan perbuatan jika selaras dan sejalan dengan tujuan Islam. Seperti itulah sikap yang harus kita ambil. Di mana saja kita berada, jangan pernah merasa malu untuk menunjukkan bahwa kita adalah orang Islam dengan semua keindahan ajarannya. Kita hidupkan syiar Islam di rumah, di masjid, di kantor, dan di tempat-tempat yang lain. Kita jadikan Islam sebagai tolak ukur sebelum memutuskan suatu perkara. Bangga sebagai orang Islam membuat kita akan selalu menunjukkan identitas keislaman di berbagai kondisi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim, fa in tawallaw faqulu syahadu bi anna muslimun." Jika mereka berpaling, maka katakanlah kepada mereka, saksikanlah bahwa kami adalah orang-orang yang berserah diri kepada Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah salat Idul Adha yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, memiliki ilmu dan prestasi. Tidak bisa dibantah bahwa persaingan yang semakin sengit antara hak dan yang batil harus dihadapi dengan ilmu yang mumpuni. Generasi Ibrahim layak kita jadikan proyek percontohan yang membangun kesadaran umat dalam berbagai aspek lewat jarum ilmu. Tingginya ilmu dan prestasi yang diraih oleh Nabi Ibrahim disebutkan dalam firman Allah, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wadhkur ibadana Ibrahim wa Ishaq wa Ya'qub ulil aidi wal absar." Dan ingatlah hamba-hamba kami Ibrahim, Ishak dan Yakub yang mempunyai perbuatan-perbuatan yang besar dan ilmu-ilmu yang tinggi. Yang keempat, berani menghadapi risiko perjuangan, mempertahankan idealisme syarat dengan tantangan dan rintangan. Hal inilah yang dihadapi oleh Nabi Ibrahim. Demi mempertahankan iman dan Islam, beliau rela berkorban, bahkan dijatuhi hukuman mati dengan jalan dibakar dalam tumpukan kayu besar. Keberanian Nabi Ibrahim dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala dengan menyelamatkan dari kobaran api. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Mereka berkata, bakarlah dia dan bantulah Tuhan kamu jika kamu benar-benar hendak bertindak. Allah berfirman, hai api, menjadi dinginlah dan menjadi keselamatanlah bagi Ibrahim. Tidak mudah memang menjadi sosok seperti Nabi Ibrahim alaihissalam yang pantang menyerah dan dalam berjuang. Terkadang bukan rintangan yang menyusahkan yang menjadi faktor penghambat, tapi godaan,
berupa harta, tahta, dan iming-iming jabatan yang sudah cukup meluruhkan semangat di dada. Yang kelima, menghiasi diri dengan akhlak yang mulia, setia, sikap rendah hati dan sabar. Inilah antara sifat terpuji pada diri Nabi Ibrahim alaihissalam. Tatkala Allah Subhanahu wa taala memerintahkan untuk menyembelih putra semata wayangnya, beliau bergegas melaksanakan tanpa keraguan. Berakhlak kepada Allah menjadi ciri khas Nabi Ibrahim sebelum berakhlak kepada makhluk. Tidak sedikit dari kita yang cenderung berakhlak baik kepada makhluk tetapi lupa berakhlak baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih parahnya lagi jika kita sama sekali tidak punya akhlak. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi. Jemaah salat Idul Adha yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Yang keenam, sanggup dan mau berkorban. Rela berkorban dengan apa yang kita miliki merupakan ciri generasi Ibrahim. Beliau rela berkorban dengan segala yang dimilikinya. Beliau berkorban dengan tenaga, pikiran, waktu, bahkan nyawa sekalipun. Kerelaan berkorban merupakan sifat yang harus kita miliki. Hari ini ma'asyiral muslimin wal muslimat, kita semua berada pada jamuan Allah Subhanahu wa taala, maka kita diharamkan berpuasa di hari Idul Adha ini dan di hari-hari tasyrik. Maka beruntunglah bagi yang melaksanakan ibadah korban, karena amalan yang paling disukai oleh Allah adalah memotong hewan korban. Sahabat bertanya kepada Nabi SAW, apa korban itu ya Rasulullah? Nabi menjawab, sunnata abikum Ibrahim, contoh teladan dari Nabi Ibrahim. Apa yang kita dapat dengan memotong hewan kurban ya Rasulullah? Lalu Nabi menjawab, likulli sya'ratin minha hasanah. Setiap lembar rambut, setiap lembar bulu adalah pahala. Begitu luar biasanya pahala orang yang berkorban. Demikianlah khutbah Idul Adha pada kesempatan yang berkah ini. Marilah kita beranjak pulang dengan kobaran semangat dalam meniru sosok Nabi Ibrahim yang kritis dalam mencari dan menerima kebenaran, cinta dan bangga sebagai orang Islam, kaya ilmu dan prestasi, siap siaga menghadapi risiko perjuangan, berakhlak mulia, serta rela berkorban dengan ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita bisa menjadi hambanya yang benar-benar takwa, hambanya yang disebut dengan haqqa tuqatih, karena Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum fil ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. وعلى آل سيدنا محمد. الله أكبر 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 كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله فيما أمر وانتهوا عما نهى واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته بقدسه وقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أنبيائك ورسلك وملائكة المقربين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين ودمر أعداء الدين وعلي كلماتك إلى يوم الدين. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلازل والمحن وسوء الفتنة والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا إندونيسيا خاصة وسائر البلدان المسلمين عامة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jalan.